Dipualong Indeng Troxikebra isi VDP mahang ketek arni katalon. Silbeta aing namalong ajobang thengpikang hu ingnam raiko matum amek cheden nuntip. Bangalore along kapado ponji Indeng Grip ho NWMI amay along Karbi anglong penta chitong nunji. Kardom pini ada berta long penili samijili hansepi non bertang tompen arjik tha. Kedam tang thang ni phai pho arni Karbi anglong police pen VDP patir piponsi dipu club along Indeng Troxikebra isikechok VDP mahang kethek arni talondun. Indeng Troxikebra isikechok VDP mahang kethek arni adawapur VDP alama Karbi anglong SP Debojit Deuri pensi ingthurponlo. Laso aphi VDP mahang pathek abang Karlitang Horinaren Borua Amohora King Rialong Milur Kaisi Chikimo Padopon SP Debojit Deuri Japon Linsi Dipu Ahithi Abaikang Monsam Aparman Armung Kachejeng Padopon VDP Karbi Anglong District Committee Amai Phu Joysing Timung Kachepahem Phupon Amai Along Alohi Sarpo Aman Pen Kachetongdun SP Debojit Deuri Kaninja Tengke VDP Atum Angbong Tomon Kaheno Kejap Lapen Hamphang Along Kitin thap kitin pru asai langno phutha kacherok tok kewan japhan klempon angji anparta nili ladak arpu ke dotik ke VDP ke sengse arong anta VDP ke seng ponji aphan bor iponji pusi SP Deuri ningji alang likaning je thua tengke sarkar pen kachera blok abarim nai asongke VDP henlo lapen VDP along klembang arpu kelongdun ke isi kopai ke me ason lo puta SP Deuri ningji association আছে বহুত আছে হিসাবে কৰিব নোৱাৰি প্ৰত্যেকখন জিলাত প্ৰত্যেকখন টাউনতে থাকে কিন্তু আটাইতকৈ পুৰণা যিবোৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে সেই পুৰণা অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ ভিতৰতে প্ৰথম পাঁচটাৰ ভিতৰত পৰা অৰ্গেনাইজেশ্যনটোৱে হ'ল VDP চৰকাৰী ৰিকগনাইজ এতিয়া আমি যেনেকৈ ল এণ্ড অৰ্ডাৰ বুলি আমি যিটো ক'লোঁ মানে শান্তি শৃংখলা বজাই ৰখাৰ যিখিনি আমাৰ কৰ্তব্য থাকে সেই কৰ্তব্যটো আমি কেনেকৈ কৰিব লাগিব সেইখিনি বহুতৰে ধাৰণা আছে বা আমি সেইখিনি যদি অলপমান ইনিচিয়েটিভ লওঁ আমি কৰিব পাৰিম যথেষ্ট কাম কৰিবলৈ আছে আৰু কৰিব পৰা যায় VDP mahang kethek katalon amai along additional SP Indranil Borua DSP Nahid Karishma Pendanglok VDP along Kachirabdona Bang Phuatum Chetongdun News Desk Report Karbi Anglong Live Pirthei along thengpi thengprang jong si awe tomon kemi long mon e pu madu monita chini pami lasi thengpi thengprang ke raikom chi aphan pura sarkar ahin benta ingnam raikom asai kam sitame pathik ponno Bonta langtha Manja Central Range Sangkang Arlo Langmili Sabbir Asahe Mathengno along amat Ajowang thengpi ka huatu anam kesoda athengpi kapakrep hangjota ingnam raikom asai phuatum thekdunde Ingnam raikom asai khiatum tangte kopilo ke thekdunlong ke thekdunlong ke sigun athengpi angtu anchon Silveta asigun a reserve ke ajowang thak thak thengpi ka huatu truck kapachelengsi ingnam ajo anta ahor chiklo her anpinno Bonta ingnam raikom asai khia hinben iumbak atrakta kenep dunlong pu thekdunlong le Forest asahem aku tobar pi aku amarke thengpi ka hu angtut rat thekprong puke kosom Lasi lapuson asai ke claim kasai oi asai phu atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen langbang chingdunra sodak pen than pachini duna sonte ingnam kiwer da ji pen khangdununji News Desk Report Karbi Anglong Live Karnataka District Working Journalist Union ahin pen patir piponsi kewangji thang ni phai troxy pen circle ban kapat doponji Indeng Grip Network of Women in Media India along Karbi Anglong Dipurong supi along penta bangke thomso arlo apherang ke tum chitongdunji Indian Social Institute Bangalore along nithom apartment kapadoponji bangso amai along Karbi Anglong arlu nongnam kachethangklong Dadrongo Express editor Sangpi Helvelin Timungpi Ka channel SMS editor Sangpi Monju Teronpi Lapen Pherangki Klembangpi Sangpi Roslin Teronpi Bangso amai along kachetong dunjia phan pini dipu rong supi along pen barpo
Bangso amai along the media, citizenship and identities pu athe en ponsi la bangso amai padopon. Bangso amai kangpu ponjia phanpura anong ka chathangklong Sashi Despande pen ingpu ponsi Sadhya Mendonka ahin pensi network aputha pachini ponpo. Labangso amai along ason det adang pi along kenangsot ason amung aputhakta chingki chathan ponji. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong angkang pi along Lokhimon aphan ke kroi arada dumpini hempu Lokhimon aphan thesere thekumbong pendowan along hodai ponsi ingdeng trokebra isike chok Lokhimon karjo pangchengpon. Karbi Anglong angkang pi arlo along kata London asonsi dipurong chingri Lokhimon adowan along ta London. Lokhimon kurusar lokhon inti hen se ke than te kang ateng pen ki kroi hen lo dhorom ke se hen lo dowai la pen ki chopen si ke reng ki chopen si ki thi pu athe pi en ponsi Lokhimon adhoram amhang pathek ponlo. Opo hempu Lokhimon nang hen lo war nang abilong nang hansi nang cho ardong sok phek ya klamalong maya hong jai ki kempon hempu si ki kim binong lo sorada pan kapanon. Lokhimon ke kroi arada tumpini thang ni phai pho arni ke Lokhimon aphan ke kroi ke do adang pi pen long pharo isira ingkoi rapli ahavar adowana long arona tang la penning aronga jepen arnam aphan kardom kardi pen talon ponlo. Nilip ni hang tum non ke chitak North East Arunachal pu tum apara sam Sonitpur Pensenglok Lokhimpur Pensenglok tum anstami West Karbi Anglong Pensenglok anstami Pini Bangke along Mina Duwan along si Kadovita Lokhimon ningaro aphan ningrong pen archu poniglo kasira so karchu Pini kya ningarong Kadova bestami tum dhorom kilongar nilo Lokhimon arnamamen tum along kilongar nilo kasi ningarong lo itum ning siwet pen archu ponlo ningkane sek kachuklem jodam chuning thang pho pen pining thang pho anang bong ningkane sek kachuklem ke jodam asta pini bangke arnam phan kachi hodai lo nasur pensi ako pining thai moningan bastemi itum hirjumi chang ponpo Labangso kero karcho along bache tondon si Karbi Anglong ahempi dipu lumba jong ahawar inglong chingri adowan along sitame kardom kardi penning aronga je chipi ponsi Lokhimon sanghadon maipu birentimung pen nang pachini don. Dipu pen Roshanan se Karbi Anglong Live. Bokajan Police atum katarlip asai kedeng ahot Amrajan along inut kendu anuk behak lembang chingnang cek. 10,000 di buli anilo mo. Bokajan Police Station Kaparlo Amrajan along Pini Bokajan Subdivision Police Asaipu Patma Kumar Pegupen Bokajan Police Station OC atum Chelangsi Kiri Kakuro Kasai kedeng bomahut inut kindu anuk behak lembang aphan neping nanglong. Ihum WB20R 3400 motorcycle pen Dimapur anathu kedam bom ahut kakuruk padosi lal khomang kipjen pu abang pu along pen kindu anu longpon lal khomang kipjen aphan police atum karju pater dog asai deng bom lang lapen pini kenep dun check laswa kindu anu ban o elang pusi police atum pachini বেছিদিন হোৱা যেন লগা নাই বস্তুটো ভালকৈ শুকোৱা নাই ভিতৰৰ মাংস চাংসবিলাক কেঁচা যেনে লাগিছে তথাপিতো ক'ব নোৱাৰি এইটো আমি অনুমান কৰিছোঁ এইটো গড়ৰ খৰ্গই হ'ব
তাৰপিছত FSLত পৰীক্ষা নিৰীক্ষাৰ প্ৰক্ৰিয়াটো চলাৰ পিছতহে এই বস্তুটো লৈ আহিছিল, কাৰোবাক দিয়াৰ কাৰণেই লৈ আহিছিলে, আৰু কাক কেনেকৈ ক'ৰ পৰা তেওঁ পাইছে, কাক দিবলৈ গৈছে, এই সম্বন্ধে এতিয়া অনুসন্ধান চলি আছে। নিউজ ডেস্ক ৰিপৰ্ট, কাৰ্বি আংলং লাইভ। Pinia da berta ke lapan sekang tonik lo do methak me kardong.